Ohin ita aprende hamutuk ona kona-ba pergunta ida ne'ebé ke limita ita-nia respondente sira atu hili opsaun ida de'it husi opsaun sira ne'ebé ke iha. I agora ne'e, ita tama ba pergunta seluk ne'ebé ke fó oportunidade ba ita-nia respondente sira atu hili opsaun ne'ebé ke oin-oin, opsaun diferente. Entaun, oinsá mak ita atu hahú kria pergunta seluk? Entaun, hanesan ne'e, ita haree iha sinál ida-ne'e, mais ne'e, sinál mais pozitivu ida-ne'e, ita klik iha ne'e. Entaun, nia sei mosu tan hanesan box ida hanesan ne'e, ne'ebé ita bele hatama ita-nia pergunta iha laran. Por ezemplu, ita hakarak husu ita-nia respondente sira kona-ba sira-nia kór favoritu. Kór favoritu. I depois ita klik iha Add Question ne'e. I tanba iha pergunta ida-ne'e, ita fó oportunidade ba sira atu hili kór ne'ebé ke oin-oin, ne'ebé ke sira sente kór sira-ne'e mak sai sira-nia kór favoritu. Entaun ita hili iha opsaun ida-ne'e, Select Many. Select Many ne'e, i depois iha option 1 ne'e, ita bele tau mean. Mean, option 2 ne'e ita bele tau metan. Depois ita hakarak aumenta tan, ita bele klik iha ne'e. I mosu option 3 ne'e, ita tau, por ezemplu, azúl. I depois ita hakarak aumenta tan, ita bele tau, por ezemplu, ne'e kór mutin. Ou ita hakarak aumenta tan ida tan, ita bele, ita tau ne'e kór verde. Ne'e hotu tiha, dala ida tan, keta haluha klik iha Save. Iha ne'e agora ita atu haree agora ita-nia formuláriu ne'e sai oinsá, ita fila fali ba iha sinál hanesan matan ne'e, hodi haree ita-nia formuláriu ne'e oinsá, ita bele klik iha ne'e. I nia mosu hanesan ne'e. Por ezemplu, hanesan ohin pergunta ohin ne'e, ita só bele hili ida de'it, munisípiu Aileu, munisípiu Ainaro ou munisípiu Dili. Agora ita tama ba pergunta kona-ba kór favoritu ne'e, tanba ita hili Select Many, entaun ita bele hili kór oin-oin ne'ebé ke ita sente hanesan nia mak hanesan, sira mak hanesan kór favoritu ita-nian. Ne'e, por ezemplu, ne'e, ha'u hakarak hili mean, ha'u hakarak hili azúl, ha'u hakarak hili mutin, ha'u hakarak hili metan, ne'e ha'u bele hili hotu, ha'u hakarak hili verde, ha'u bele hili hotu. Ne'e ita bele. Ita iha liberdade atu hili kór sira ne'ebé ke ita hakarak. Ne'e pergunta ne'e diferente ho pergunta ida ohin ne'e, ne'ebé ita só bele hili ida de'it. Maibé pergunta tuirmai ida-ne'e ne'e, kona-ba kór favoritu ne'e, tanba ita hili Select Many, entaun ita iha liberdade atu hili opsaun ne'ebé ke oin-oin. Ida-ne'e maka tipu pergunta seluk ne'ebé ke ita bele hatene, ita bele uza liuhusi KoBo Toolbox. Tuirmai ita sei ko'alia kona-ba tipu pergunta seluk ne'ebé ke ita hakarak ita-nia enumeradór sira, sira ne'ebé ke rekolla dadus, atu hakerek resposta husi sira ne'ebé ke ita entrevista. Entaun, pergunta ida-ne'e ita atu kria oinsá iha KoBo Toolbox. Entaun, dala ida tan, hanesan ida ohin ne'e, sin, ita klik iha sinál mais ou pozitivu ida-ne'e, atu tama ba pergunta foun, i depois, por ezemplu, ita tau ita-nia pergunta ne'e, ita hakarak hatene ita-nia respondente nia naran saida. Entaun, ita hakerek naran. Naran saida. I depois ita klik iha add question ne'e. Sin, tanba iha ne'e ita hakarak ita-nia enumeradór sira mak sei hakerek ita-nia respondente sira-nia naran saida, entaun ita hili opsaun ida-ne'e, text ou testu. I dala ida tan keta haluha klik iha save. Ita-nia pergunta ida ohin ne'e sei sai hanesan pergunta ida ohin ne'e sei sai hanesan ne'e. Ida-ne'e sei fó oportunidade ba ita-nia enumeradór sira, sira ne'ebé ke rekolla dadus ne'e, hodi hatama, ou hodi hatama dadus liuhusi sira rasik mak hakerek. Por ezemplu, iha ne'e ha'u hakarak hatama naran ida Mário. Mário Costa. Tama ne'e de'it. Hotu ona. Ida-ne'e maka tipu pergunta seluk ida ne'ebé ke hanesan ita bele hatama ita-nia resposta liuhusi ita rasik maka hakerek resposta sira-ne'e. Ne'e mak wainhira ita hili opsaun testu. Ne'e mak bele fó oportunidade ba ita hodi hatama dadus liuhusi ita mak hakerek ou type rasik resposta sira ne'ebé ke ita hetan husi ita-nia respondente sira. Tuirmai fali ita sei aprende kona-ba tipu pergunta seluk. Hanesan pergunta ida ohin ne'e kona-ba oinsá atu halo pergunta ida ne'ebé ke fó oportunidade ba ita-nia enumeradór sira hodi hakerek ou type rasik resposta ne'ebé ke sira hetan husi ita-nia respondente sira iha formatu testu nian. I pergunta tuirmai ida-ne'e, sira bele hatama dadus rasik liuhusi formatu ne'ebé ke ita kontrola ona. I formatu ida-ne'e la'ós formatu testu, maibé formatu númeru. Se ita kria pergunta ho tipu nia resposta ne'ebé ke sira bele hatama ho tipu formatu númeru de'it, entaun ita-nia enumeradór sira labele ou la iha liberdade atu hatama fali resposta iha formatu seluk, por ezemplu, formatu testu. Entaun, ita sei haree hamutuk tipu pergunta ne'e mak oinsá. Hanesan ida ohin ne'e, sin, ita klik iha sinál mais ne'e, pozitivu ne'e, i depois, por ezemplu, pergunta sira maka ita husu ne'ebé ke ita hakarak hatene de'it, ita hakarak hetan resposta ne'ebé ho formatu númeru. Entaun, por ezemplu, pergunta idade. Ita hakarak hatene ita-nia respondente sira-nia idade ne'e hira. Entaun, ita hakerek idade. I depois ita add question. Agora ita haree tiha ona sira-nia opsaun sira-ne'e oin-oin loos. Iha ne'e mak ita hili ida-ne'e, por ezemplu, númeru. I depois dala ida tan keta haluha save. I agora nia sai hanesan loos, ita sei bele haree liuhusi ida-ne'e. Sin. Por ezemplu, iha ne'e idade, pergunta kona-ba idade. Idade ida-ne'e, ha'u só bele hatama númeru. Wainhira ha'u tenta atu hakerek 12 ne'e ho testu, nia sei la permite. Nia lakohi. Ne'e nia limita ona ita-nia enumeradór sira atu sira bele hatama resposta ne'e ho testu. Ne'e sira só bele hatama de'it resposta ba pergunta ida-ida ne'e iha formatu númeru de'it. Tanba nusá mak ida-ne'e ne'e buat ida ne'ebé ke ha'u sente di'ak tebetebes, tanba wainhira ita uza hanesan komputadór sira, sira lee saida mak ita hatama. Entaun, por ezemplu, wainhira ita rekolla dadus. Ita rekolla dadus i ita entrevista ema ida, ema ida-ne'e nia hatete nia idade 10. I depois ita-nia enumeradór sira hatama resposta ne'e ho testu, sira hakerek 10. I depois, wainhira entrevista fali respondente sira seluk, enumeradór sira hatama nia resposta 10, maibé iha formatu númeru, 1 no 0. Entaun, wainhira dadus sira-ne'e tama tiha ona ba iha KoBo Toolbox, ne'e orsida komputadór ne'e sei lee buat sira-ne'e hanesan buat ida ne'ebé ke diferente ida. 10 ho testu ne'e, ho 10 ho númeru ne'e, sira sei lee hanesan buat ida ne'ebé ke diferente. Entaun, orsida ita hakarak hatene, por ezemplu, ema na'in hira maka iha idade ou tinan 10 nian, tinan 10 nian, tuir loos ita hetan ema na'in rua, maibé tanba ohin ne'e ida hatama ho formatu testu nian, ida hatama ho formatu númeru nian, entaun sira lee ida-ida. Jadi, ne'e fó ida, 10, idade tinan 10, iha formatu testu nian, ida fali, nia fó fali ho formatu númeru nian. Maibé ho respondente ne'ebé ke iha idade hanesan, 10. Na'in rua ne'e 10 hotu. Maibé tanba sira hatama dadus, enumeradór sira hatama dadus iha formatu ne'ebé ke oin-oin, ida ho testu, ida ho númeru, entaun komputadór sei lee buat ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé ke diferente. Ida-ne'e mak ha'u sente di'ak tebetebes, hanesan husi KoBo Toolbox ne'e, atu ita bele kontrola no ita bele minimiza error sira ne'ebé ke bele mosu tanba hanesan parte husi enumeradór nian, por ezemplu, ohin hanesan ita hatama ho testu ou ita hatama ho númeru. Ida-ne'e mós bele fó vantajen ida ba ita, atu ita bele hetan dadus sira ne'ebé ke uniforme liu, dadus sira ne'ebé ke hanesan liu. Atu nune'e wainhira ita atu halo análize ketak fali, ita-nia ulun fatuk sei la moras. Tanba ita iha dadus ne'ebé ke di'ak ona, ho kualidade ne'ebé ke di'ak ona.